Maitei Maruiba Laifamlen Singda Maitei Singna Chatuna Lai Krumnaba Hotnabada Kuki Shingna Athingba Tamlakpada India Laingakna Karishu Taudana Laitokpasi Achumba Kongtang Nate India Laingakna Kangsin Usinadana Laishinba Tarabadi Yelhomi Miam Gatanuduna Achoba Kongtang Ama Laurakpa Yai Haina Rajya Sabagi MP Su Oidiba Ningtole Semba Sanajaoba Sexelwa Tamkre Wafamasi Maitei Irol Ieg Loina Silol Apunbalu Milalgi President na Luchingba Mioi Taruk na Saba Tim Amana Tripurada Choina Kundaba Maitei Singda Maitei Mayek Tambibagi Kongchat Lamthabagi Tauramda Fongdokibane MP Sanajaoba na Makataraduna Hai Maitei Singna Lishang Sitna Ira Tawni Tawduna Lakliba Laifamlen Singda Kuki Singna Ayet Apan Piduna Chahi Anirom Asi Ira Tawni Tawba Yadana Lakpa Si Yamna Laibaktivani Hiramasigi matangda mahaki Maitaidagisu Mari Lainaba Singda Akanba pressure kaya piri. Loinana Sigumba Tawongasida Ladiba India Laingak Amadi Manipurgi Governor Nasu Kangsin Usinadana Sum Laishinba Taragadi Yelhomi Maitai Singna Kangba Ngambagi Wangba Dasu Lakpa Yai Haiki. Amaramda Milalamadi Directorate of Language Planning and Implementation Ga Manipurga Kusam Naduna Tripuragi Puthiba Raj Biari Aboinagar Amadi Agartalada Kundaba Maitei Singda Numit Tarani Chupna Loan Amadi Maitei Mayek Tambiba Chatpagi Matang the MP Sinahai Malem Damasagi Loan Amadi Mayek Laijaba Furup Asi Yamde Maitei Sing Gidi Loan Amadi Mayek Laijari Adubu Manipurgi Wangmada Laikraba Maitei Singna Furup Asigi Mayek Haibagi Changdi Yamna namely Fibamasida Milal na Lokalakliba Kongtang Asina Furup Asibu Punsinbada Achoba Mating Oigani Haiki Lai tagi pai ko tagi kuna asyang mamapamni ko di lai pamni na ko sahi ko dingi sasaramba kajaramba ade mapam du ko na laing lai so thabak ko singjal in hajuri arumasi masidi ajana ko gi wakal khanma ngamba adu ko civilize ba du ngamba ko gi full ta na masi chum ha aduna ai gi mai ki dagi su hona ba ya hona jaga ni ski batang si ai nuaite adu tawbada ba sing han lai ba na Makoy na kari tawag ay hawig yung jaman. Ado na makoy na su, ado na masing matang sabsaba, tabag si lokalak tergadi. Miyam ka, kana raga ikoy. Kari tawag sige, kamay tawag sige, hawig yung matawag.